Pass auf, was wollt ihr? Einen Zünder finden. Der Zünder für die Bombe. Hätt e bissel Späne, gell? Damit du auskennst. Aha, kenn mich aus. Was ist das denn? Ein Angriff? Den Sniper da drin. Der braucht Feuer. Scheiße, ich kann mich nicht bewegen. Das wird schon wieder. Wo ist der? Das wird der Härteste. Aber hallo. Der hat mal auf den Schädel gekriegt. Also die Stimmung is e bissel bleihaltig. Passt mir so gar nicht. Is jetzt nur so. Ich mag zumindest keine Polos. Hätt ich gesagt. Nein, mal nicht einsteigen. Oh Gott. War vermutlich der Sniper. Da besser schon, oder? Dieser Depp. Was is das da? Ein Fliegen, geh weg da. Also ohne eigene Sniper is e bissel schwieriger, gell? Der war der Suppentopf. Oh, Freunde. Heit fliegen die Kugeln schief. Für mein Geschmack zu tief. Also gespeichert hab ich. Jetzt kann ich noch ein paar Mal scheitern. Herr Sniper, damit hab ich nicht gerechnet, dass ich gespeichert. Is der da vorne, oder wie? Hallihallo. Siehst du mich? Jetzt, wenn ich rausgeh. Scheiße, was tu ich? Dummi stur? Schaff ich's? Oder e bissje ablenken. Vielleicht taugt em das. Jetzt e Waffenbazar, oder wie? Hol mer gleich en Sniper. Gleich nochmal speichern. Weil's so lustig is. Dieser Depp, wo is der? Schaff ich's, Tommy? Im Schweinegalopp? Ja, da is er. Da bin ich grad vorbeigerutscht. Und der zweite. Pass auf. Eine Überraschung. Ich hab den. Sehr fix. Na gut, mit der Sniper trifft er besser. Auf die Entfernung. Bada, bumm, vorwärts marsch. So schnell is der net. Ich bin getroffen! Ist er getroffen? Ui, Sau. Uzi 9 Millimeter, tät ich sagen. Später mal. Scheiße. Da is ja noch einer. Sehr fix. Ein Sniper-Problem. Wollt grad fragen, ob er mich trifft. Scheinbar trifft er. Ach so, da komm ich gar nicht rundum. Dieser Aasgeier. Also Leit, wir haben ein Sniper-Problem. Mächtiges. Sniper sagt nit. Wahrscheinlich nix mehr. Oida. Da is noch ein Kumpel, eine Knarre. Hammer noch enen? Passt scho. Also die Nummer war haarig. Wenn ich gewusst hätt, hätt ich aa Sniper mitgenommen. Pass auf, zurück zur Sach. Mei Aufnahme lauft, gell? Gut, dass ich's aa weiß. Kugel für den guten Zweck. Und da fehlt mir grad noch der Zünder. Net genau da in der Mitte, oder wie? Oh, das Ding da, oder wie? Ja gut, passt in die Hosentaschen. Sin ja groß genug. Warte, wie schaut's denn aus? Braucht er Bomben? Ich bin bei der Brücke mit Jabeks Geschenk. Beeil dich! Ja, bei der Brücke. Da mei Nokia 3210. Wo is die Brück? Da drum. Und ich befind mich weit oben, oder? Scheiße. Das hat wieder nach unten sausen. Quer durch die Schlachtfeld. Der Bella Polo. Den flicken mer zusammen. Ja, das is bissel rostig, aber fahren tut er. Wohin du? Fahren mer mehr links? Mehr geschickt, oder? Links durch den Busch. Die bessere Wahl. Wen hat er mich getroffen? Bitte ernst, oder wie? Der macht die mitten in der Savanne kalt, oder wie? Wie schaut's aus? Werd da lästig? Aha. Mein bester Freund. Das is mein bester Freund. Mit dem vorbeischauen. Pass auf, ich lauf lieber zu Fuß. Mit dem Fahrzeug is immer ein bissel auffällig. Da sieht di jeder Depp. Und dann knallt di ab wie ein Karnickel. Da liegen Spritzen rum, schön, mitten auf der Straße. Was haben sie denn da? Rice. Was gibt's da für ein Lagerfeuer? Also, Marty, des wird e bissel dauern. Ich glaab, ich bin uff em falschen Pfad. Ja, hört emol. Hör mol do los, Nori. Wo die Geier kreisen. So, ich bin jetzt. Wo bin ich? Woaß des eena? Kee Plan mehr. Zumindest muss ich außen rundum. Well Sing, ach so, do widder. Von wo komm ich? Von oben oder wie? Also bei Well Sing hab ich schun e bissel uffgeräumt. Aber wahrscheinlich sin die Burschen zurück. Ich brauch noch e bissel Nachschlag. Wer kummt do her? Bruder, wie schaut's denn aus? Eine saftige Rakete wollt er net. Alter. Was war des? Oh Gott, wo bin ich? Wenn do e Fluss is. Kann es sei, dass ich do oben bin bei Polytech? Du bisch halt e Auto drüben, ha? Der perfekte Ort für en Stordel, oder? Hätt ich gesagt. Ich mein, wenn ich e Stordel wart, do rum tät ich hausen. Und? Ich glaab, ich geh lieber. Der Sniper do noch. Oh Scheiße, gscheit hab ich eh nix. Also sitz ich wortwörtlich in der Scheiße. Bleib lieber do, Vieri. Das rettende Ufer, wo is denn des? Do is zumindest keins. Oh Gott! Hol mich do e bissel ab. Von einem Schlamassel in den nächsten. Du Heiliger. Aber beim Stor. Aha, do liegt er. Also derzeit liegen die Standler auf der Straße, gell? Do die Brucki. Aber genau do müssen die um. Weil wer daheim, kriegt Saures. Hat er davon. So, wie schaut do aus? Besser, oder? Hätt ich gesagt. Deutlich besser. Und do marschieren wir durch den Dschungel, gell? Do bin ich immer um. Ein Standl, die fix. Do drum. Heftig. Frankie, do musst du ni. Do drum oder zu meinen Füßen? Oder drunt? Do drum. Scheiße. Ja, Marty, wird ein bisschen dauern. Der Stor ist wichtiger als der Zünder. Aber wie komm ich do ufi? Do hupst du rum wie ein Depp, gell? Denkt, der hat dich keiner. Genau do drum. Scheiße. Geht do Weg ufi? Bumm, scheiß drauf. So, mein, ich komm nie um. So, wo bin ich jetzt? Do vorn. Also weit werd's ja nimmer. Ein Sniper.